Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Сариа Цыгәҭаниаԥҳа ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зҵоу информациа. Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Ари арубрикаҿ иалаҳкаарц ҳҭахуп асоциалтә даҟьақәа рҿы иҟоу ajika.com.uk ҳәа захьӡу асаит. Уаҟа иӡыргоуп Англиа иҟарҵо, уаҟа иҭрыжьуа аԥсуа џьыка. Шықәсқәак раԥхьа ас еиԥш иҟоу аидеиа лызцәырҵит Гәында Хьиуит Кәарҭаа. Гәында излазгәалҭо ала, лҭаацәеи лареи аџьыкахь ирымоу абзиабара иахҟьаны илызцәырҵит аидеиа уи дара ахьынхо Англиа аҭыжьразы. Иазгәаҳҭароуп Гәында Аԥсны иеицырдыруа апрофессор Џьорџь Хьиуит иԥҳа шлакәу. Аџьыка арецептқәа даара ишырацәоугьы, Гәында аԥсуа џьыка цқьа амарҭхәқәа роуп лхы иалырхәо. Аԥсуа џьыка аҟаҵара иацу акәамаҵамақәа зегь дрықәныҟәоит. Ажәакала, Англиаа изларҳәо ала, Кәарҭаа Хьиуит иҭрыжьуа аџьыка зхаҭабзиара даара иҳараку акоуп. Англиа анҭыҵгьы иара аазхәо иашьҭоу рацәоуп, зегьы агьама еицыргәаԥхоит. Асаит иҭало дарбанзаалак ауаҩы изы иҟоуп аинформациа, аџьыка шыҟарҵо, уи злырхуа, иара аҭоурых иазкны, уимоу, хымԥада, иаԥҵоуп алшара ари аҩыза аџьыка аахәаразы. Аԥсуаа рчеиџьыкаҿ аџьыка зегь раасҭа иеицырдыруа акоуп. Џьыкада иузыҟаҵо аԥсуа чысқәа даара имаҷуп. Аџьыка аԥсуаа реишәа гьама ҷыдак анаҭоит. Аԥсуа фатәқәа рӡыргараҿы Гәында ақәҿиарақәа лзеиӷьаҳшьоит. Зегьы ишаҳдыруа еиԥш, иҳаҩсыз амчыбжь аҩныҵҟа иазгәарҭон Амасленица захьӡу аныҳәа. Масленица аславиан жәларқәа жәытәнатә аахыс иныҟәырго ныҳәоуп. Иара аԥсабара аира, аиҭаҿиара иасимволуп. Масленица амчыбжь азы дарбанзаалак иҩны знык иадымхаргьы ачамчамытақәа иӡыроуп. Ари аныҳәа иадҳәалан Москва имҩаԥысит аԥсуа сахьаҭыхҩы, абстракционист Диана Воуԥҳа лцәыргақәҵа. Аныҳәа ахьӡала Диана лцәыргақәҵа иахьӡылҵеит «Авангардная Масленица». Лара лҟазара амотивқәа рыла иҟаҵоу аскульптурақәа дыргылеит ақалақь амҩадуқәа рҿы. Асахьаҭыхҩы лыскульптурақәа афестиваль «Московская Масленица» жәаҳәарада даара иарԥшӡеит. Иахьа ари арубрикаҿ дышәҳардырырц ҳҭахуп афранцыз шәҟәыҩҩы Гиом Миусо. Иара иҩхеит хыԥхьаӡара рацәала ашәҟәқәа, аха ҳазааҭгылар ҳҭахуп ааигәа иҭыжьыз ашәҟәы «Девушка из Бруклина» захьӡу. Ароман асиужет адетектив иазааигәоуп, уаҟа еиҭаҳәо аҭоурых даара аинтерес аҵоуп. Ашәҟәы уанаԥхьалак ашьҭахь акыраамҭа угәаҵаҿ иаанхоит ҳәа азгәарҭоит аԥхьаҩцәа. Шәаргьы ишәабжьаҳгоит уи шәаԥхьарц. Анаҩс дышәҳардырырц ҳҭахуп италиатәи ашәҟәыҩҩы Елена Ферранте. Лара илыҩхеит зегьы еицырдыруа ароманқәа: «История нового имени», «История о пропавшем ребёнке». Иахьа ишәзалаҳкаарц ҳҭахуп ароман «Моя гениальная подруга» ҳәа захьӡу. Асиужет даара аинтерес аҵоуп, уаҟа иаарԥшуп ҩыџьа аҩызцәа рҭоурых. Ашәҟәы ҳара аӡӷабцәа иҳазкуп, убри азы шәамыԥхьакәа шәымун. Иара убас изларҳәо ала, Италиа ахаан имнеиц аԥхьаҩ ари ашәҟәы данаԥхьалак ашьҭахь, уахь дцаны даазшәа ауп ихы шибо. Анапҟазара злоу ауаа еиҳа-еиҳа ирацәахоит. Дара рԥышәа еизҳацыԥхьаӡа русумҭақәа еизыргоит аинтернет аҟны ҷыдала иаԥырҵо адаҟьақәа рҿы. Уи, хымԥада, рус еиҳа иарманшәалоит, насгьы дара рзы аинтернет хархәага бзиоуп. Уаҟа ауп ауаа русумҭақәа ахьырбо, иахьрыдҵаало. Ас еиԥш иҟоу адаҟьақәа ирыхәаԥшуа ракәзар, урҭ рахьтә џьоукы даргьы ҟазарак рҽазыркырц азы агәазыҳәара рызцәырҵыр ауеит. Ҳара еснагь ҳаигәырӷьоит ас еиԥш иҟоу адаҟьа ҿыцқәа анаҳбо. Иахьа ҳастудиахь дааҳаԥхьеит аԥара иазҟазоу, еиуеиԥшым ашәырақәа, ашәҵатәқәа, ахылԥақәа ҟазҵо Раена Хақԥҳа. Шәааи, ҳлыҿцәажәап. Роэна, добро пожаловать. Добрый вечер. Расскажите нам, как вы начали вязать, с чего всё началось? Началось это всё в далёком детстве. Мне было 5 лет, когда очень взрослая женщина, сидя во дворе с крючком, со спицами, сидела и вязала разные изделия. Мне это понравилось, хотя я была очень маленькой, но, видимо, душа моя как-то близка была к творчеству аж с самого раннего детства. И когда эта женщина взрослая увидела мой интерес, она предложила мне взять в руки крючок. Как и крючок, так и спицы. Мне понравилась работа и с крючком, и со спицами. Первая моя работа была связана уже в 5,5, в 6 лет, как пинеточки, как носочки, то есть разные детские вещи, а также салфеточки, которые были актуальны в то время. И вот с того момента у меня интерес так и остался, и я стала развивать это по чуть-чуть, по чуть-чуть, пошагово. А вот сейчас именно что вы вяжете? Сейчас я вяжу очень много разных вещей. Я вяжу пальто, кардиганы, бомберы, как говорится в современном мире. Я вяжу сумки из трикотажной пряжи. Очень много аксессуаров, очень много нарядов, костюмы, платья. Всё, что человек носит, всё я вяжу, в принципе, как и спицами, так и крючком. Когда-то вязание считалось прерогативой наших бабушек, но сейчас это стало очень актуально и модно. Всё, что сделано своими руками, это всегда имеет цену, и это очень актуально в нынешнее время. Вот и я решила начать вязать. Ну, как у меня это получилось, была такая маленькая предыстория, очень интересная для меня. То, о чём, ну, сейчас я занимаюсь, в принципе, это, естественно, творчество. Я получаю от этого большое удовольствие. И я с удовольствием вяжу это для людей. Но я начала вязать, в принципе, для широкой публики, работая в драматическом театре. 3 года назад в театре была постановка спектакля «Снежная королева». И как-то в гримировочной комнате я услышала о том, что к спектаклю необходимы вязаные вещи. И я предложила свои услуги и хотела чем-то помочь, быть полезной, и мне это очень понравилось. И когда режиссёр дал согласие, я связала одежду для героев этого спектакля. Вы знаете, результат оказался прям положительным таким, такие отзывы были. Мне было это очень приятно, и меня этот момент как-то подстегнул, можно сказать, к дальнейшей творческой деятельности именно по этому направлению. А вот носите ли вы сами вещи, которые вяжете? Посмотрите на меня, всё, что я одеваю на данный момент, это я связала своими руками, спицами. Тогда расскажите нам, как связать подобную вещь? В первую очередь я выбираю пряжу, хорошую пряжу, беру спицы и начинаю фантазировать, импровизировать. Идея приходит по ходу процесса, то есть я заранее ничего не планирую, потому что, планируя заранее, у меня не получается то, что я хочу видеть в конечном результате. И в ходе процесса я поняла, что мне нужна какая-то определённая вещь к определённому мероприятию. И вот получился результат такой, который получился. У нас в Абхазии очень много молодых людей, которые вяжут и спицами, и крючком. Это очень интересно наблюдать. Развиваешься, берёшь пример с чего-то. Вы делитесь своим опытом? Может быть, вы, например, какие-то видеоролики делаете? Я видеоролики не делаю. Видеоуроки, то есть? Нет, у меня просто нет на это времени. Есть, конечно, желающие, но когда у меня какая-то свободная минутка появляется, естественно, я всегда рада помочь. Если кто-то меня об этом попросит, то нет никаких проблем, с удовольствием помогу. Интересуется ли молодёжь вязаными вещами? Очень, очень много молодёжи, которые интересуются вязаной одеждой, свои какие-то идеи предлагают. Это очень интересно. И когда им нравится то, что ты для них делаешь, это просто растут крылья. Чем именно они интересуются? Что больше им нравится? Им нравятся сумки, им нравится верхняя одежда. Каждый хочет что-то индивидуальное. На рынке, в городе, в магазинах, везде можно купить любую как бы одежду, а то, что ты связал своими руками, это индивидуально, и они получают от этого удовольствие, когда их идеи воплощаю я в реальность. Какие планы у вас на будущее? Развиваться. И также вы активно используете интернет в своей работе? Обязательно. Очень много идей я беру с интернета, очень много чего интересного, и я пытаюсь это всё реализовать. В завершении нашей беседы нам бы хотелось, чтобы вы посоветовали нашим телезрителям, которые впервые хотят связать что-нибудь. Ребята, если есть у вас такое желание, если вы проявляете какой-то интерес именно к вязанию, неважно, спицами, крючком, обязательно реализуйте все свои идеи, у вас обязательно всё получится. Ровена, спасибо, что пришли к нам. Спасибо вам за приглашение. Желаем вам удачи в таком красивом вашем начинании творческом. Спасибо большое. Аинтерес ҳазцәырызгаз ахҭысқәа иреиуоуп Британиатәи асахьаҭыхҩы Пруденс Стейт лбаҩхатәра шаалырԥшуа. Лара апицца иалхны иаԥылҵоит еицырдыруа ауаа рсахьақәа. Урҭ иреиуоуп актриса Мерлин Монро, акрал ԥҳәыс Елизавета Аҩбатәи, Америка апрезидентс иҟаз Барак Обама, актриса Кейт Уинслет, Ван Гог исахьа «Подсолнухи» уҳәа егьырҭ еиуеиԥшым асахьақәа. Излаҟалҵо атехника ҳалацәажәозар, раԥхьаӡа карандашьла абӷьыц аҿы асахьа инырсла ҟалҵоит. Анаҩс Стеит лхы иалырхәоит егьырҭ апицца иаларҵо амарҭхәқәа. Жәаҳәарада, Стеит лпиццақәа ҽакы иеиԥшымкәа иҟалоит, фатәуп ҳәа рыфарагь уадаҩзар ҟалап. Иара убас азҿлымҳара иаҳҭеит Киевтәи атәанчаҩы. Уи ихәыцыз, ииӡбаз зегьы аршанхеит. Иара дахьынхо иҩны амузеи алихит. Аҩныларҭа архиашьа даара еиԥшуп 18-тәи, 19-тәи ашәышықәсқәа рзы аханқәа ринтериерқәа. Иубарҭоуп архитектуреи аҿыханҵеи бзиа избо аӡә шиакәу. Киевтәи атәанчаҩы ас еиԥш иҟоу ашедевр аҟаҵаразы 18 шықәса ақәирӡит. Амардуан иаваршәны иҟоу аҭӡамцқәа иԥшӡаны ирԥшьшьеит, игалереиа аҳәса рпатреҭқәа рыла ирхиеит. Аҭӡқәа зларԥшӡоу ахьӡы иаабац арԥшӡагатә шәыга ала иҟаҵоуп. Уажәшьҭа арҭ ах еихагылақәа уанрыхәаԥшуа, Версали Ермитажи угәаладыршәоит. Асоциалтә ҳақәа рҿы жәахаала ирыдыркылеит атәанчаҩы иусумҭа. Ҳаргьы ас еиԥш иҟоу агәыла даҳҭахуп ҳәа зҳәазгьы ҟалеит. Еиуеиԥшым атәылақәа рҿы амузыкантцәа лассы-лассы амҩадуқәа рҿы адәаҿы иқәгылоит. Урҭ рзыҳәан иагьцәырҵит иҷыдоу атермин адәахьтәи амузыкантцәа ҳәа. Уажәы ҳазааҭгылар ҳҭахуп Италиа иҟаҵаз авидеонҵамҭа. Уаҟа адәаҿы аскрипка зырҳәо амузыкант дицкәашоит палестинатәи абалерина. Урҭ рыхәаԥшра даара агәазыҳәара унаҭоит. Абалерина қәыԥш лыкәашашьа блахкыгоуп, уамак иԥшӡоуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхалашәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы ишәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу ианышәдырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз!